Сәлем, достар! Бүгін мен тәтеммен үйіміздің жанында дүкенге барамын, сол туралы түсіремін. Налар, бүгін мен киетін киімдерім. Сәлем, достар! Сіздермен мен Бұлбұл. Бүгін мен тәтеммен үйіміздің жанындағы дүкенге бара жатырмын. Қазір көрсетемін. Таларды түсір ана. Мынаға көрмеген тау. Міне біз келе жатырмыз. Тәтеміз екеуміз. Тәтеміз екеуміз. Сіз соқпыр десе. Бағана жаңбыр жауған. Енді күн шықты. Сегодня это мы сюда. Снизу на холодный воде. Мені папам қысымнан да алған, намына бөлек, да? Ну, бұрал. Енді. Нағып сау екен. Бұлған шыдын. Сұрап бұлған сұғайдан жүрді. Ешен жағын. Чеко-пиколар өте аташыл. Біз магазинге барып болдық, заттарымызды алдық. Үйге барғанда не алғанымызды түсіремін. Мен түсіп келедім ба? Я. Біз үйге келдік.
енді алған заттарымызды көрсетемін. Мынау бізде шпрудель, яблочный, тамаққа қосатын чеснок, гвоздика, йогурт, мынау кукурузный пряник, чипсы, ванилин, мамба, молочный коктейль және караван орехов. Сосын, нандай солнечный нектар деген сок. Келесі видеомда кездескенше, сау болыңыздар.